Nasa likod ako nakikita. Hindi. Ba't hindi ko nakikita sa likod? Slide na yan. Naimbag nga bigat yo, naimbag nga malim yo, naimbag nga rabiyo, amin gagayem, kakailian. No, sa dinuman ti ayan yung lubong itatang gundaway. Kablaawan na kayo amin iti nasayat nga kasasaad. Siyak ni Nathaniel Banggad nga taga Abra. May isang miyembro iti TBC uno ti makon ko ng The Billion Coin. Nga dito ket umuna nga broadcast ko ket adak dito Manila. Iti may isang kadwami nga merchant nga ada iti pwesto na dito nga ni Ma'am Josie ket nasara dito pasilidad na tapnon ipadanon mi kada kayo dito nga broadcast tapnon maamuan nyo na anya nga sistema dito no anya nga plataporma dito nga isuket pagaropon mi nga makatulong kada tayo amin nga Pilipino kuno isu amin nga bibiyag iti interaminti nga lubong nga mapabilang iti daytoy nga sistema. Kaya't kung arod nga irugi daytoy nga broadcast, daytoy muna nga broadcast ko ita nga gundaway kada kayo no sa dinuman ti anyo buy-buya. Kahit kung nga ibaga kada kayo nga subaybayan nyo kuma daytoy nga broadcast nga mapasamak nga inaldaw manipod ita nga aldaw at tultuloy daytoy ket no anyaman dagiti reaksyon yun to no anyaman ni sa studio mabalin nyo ti makipartisipar tapno no akikinawatan tayo ken maamuan nyo dahil nyaman na gito yung sistema. Sige, sir, try na. Mahina ba to? Hindi ka nakita. Sige, try. Ito rin tayo rin kakapsat kayo tanamak nga anda kayong kahit kuman nga irugi dito nga topiko dito kete makakunang billion coin o TBC kahit ko nga i-explicar no anya dito TBC tapnon no maawatan nyo kano kasunod itoy ti panakausar na kano kaano nanto nga mausar no kaano tayon to kadi nga mausar daytoy at TBC so in short kuno tiket nasa ti TBC the billion coin nga daytoy ket pinartuat nga adaan iti programa nga mangtulong ken mangikat o no mangparmek iti anyaman nga kasasaad nga pinansyal nga numadanon tayo dito ultimatum no makunkuna nga goal na daytoy ket mausar tayo ito yun nga si waya-waya ket ore pa itang agdamagagayem tarimaan yun no marimaan yun nga maususar iti kaadwan nga miyembro tinagduduma nga parte ti lubong nga daytoy ket mausardan nga kas paggatang da kuno pagbayad da kadagiti anyaman nga serbisyo isong kadagiti amin nga nagmiyembro ni iti TBC. Kadagiti ket merchant kuno anyaman nga serbisyo kadagiti ket manamong da nga alaen wenno dawat wenno awaten daytoy nga kas bayad da. Daytoy magkagayem iti TBC nga makunkuna no kitaan tayo tiket na sawen kadaytoy ket makunkuna nga decentralized wenno adda iti kabukbukoden nga sistema nga saanen nga magna iti sistema ti bangko ket ket diretso nga maiyalatiw nga daytoy ket diretso nga may yalatiw no may transfer iti pateg wenno gatad nga makunkuna kadagiti so amin nga kayat tayo nga pangiturungan iti daytoy nga gatad nga daytoy ket mausar iti barbaro nga teknolohiya nga makunkuna nga blockchain nga daytoy gagayem explicar kunto no sumaruno nga tiempo na kasket ko nakatayon kayo panang subaybay maawatan yun to no kasano ti sistema na nga daytoy ket magna o no iti sistema na iti internet ket
at maudi nga kahit kung ibaga kada kayo gagayam nga dumdungag dito nga broadcast nga dito nga sistema ono dito nga plataporma iso ti panaka ited iti waya-waya tayong pinansyal nga dito ket tumaktakkel wenno umad-ado iti pategna kabayatan na nga umad-adumet dagiti miyembro ti interaminti nga lubong. Wen gagayem dito tagpatinggak ti ratanga gundaway ket nayunak tuntuntuno bigat namnamak nga kayo nga susubaybay ken sapay kumata ni Apo Dios ti mga luwad kada kayo sa dinumantian nyo ket naimbagal daw yon naimbagal rabiyo ket naimbag nga panagkakadwa tayo amin iti nga pamilya TBC. Kaya manakapo, to God be the glory. Ayusin natin next. Okay. Meron yung Meron yung putol-putol. Next natin